Ssalamu ɛlikum, aytma suytma, kulci bixir, ṣṣeḥḥa nnun mliḥ, tmenniɣ ad tirim mliḥ in ca Llah, mani ma tejjam, u kul ijjen s yisem-nnes. Idan amec turam aytma, duriɣ-d kiwem s ijj n vidéo nneɣni. Vidéo-ya swaɣ-awem-t-id zi chaîne umi qqaren Ixeccamen, u biḍḍebṭ, yeɛni, swaɣ-t turin iɛdan umi d-swaɣ lma'wa lqarawi-nni ssiyaḥi, yeɛni umi d-ggiɣ vidéo x umcan-nni ma itraḥen ssuyyaḥ, ijj amxeṣṣ i ssuyyaḥ g Ixeccamen. Ad tafem rrabiṭ, yeɛni, n vidéo-nni umi t-ggiɣ da di ṣenduq lwaṣf, wenni ixsen ad t-ifiɛ rejɛad. Amcan-a i zzay-s d-swaɣ muɛya aytma, zeg Ixeccamen, swaɣ-d zzay-s ddar n tzemmurt, yeɛni, sidi Ixeccamen mec itban nnec nnec. Swaɣ-awem-d ssinni rebɛa n lmacahid zi chaîne umi qqaren Ifarraṣen, kadalik ssuq-nni umi qqaren Ttlata n Buḥbib. Yeɛni ssuq-nni qrib ihajar, iqqim ixwa rux sinin hadi. Walakin g ijj n lweqt ǧa itɛemmar, ǧa itḥessab men akbar laswaq da di Arrif. Idan tmenniɣ a kum-iɛjeb vidéo aytma, tmenniɣ ad t-tferrjem marra. Kadalik partajat-t ger ɛacaṛt nwem, ger ḥbab nwem, ger familya nwem. Wa tettut ca tdɛemem di lqana, yeɛni s ijj n j'aime, s ijj n commentaire d aṣebḥan. Wenni wa ictirken di lqana ka ictarek bac ad iṭakk ljadid in ca Llah. Idan mani yeǧǧa lixwan, salamu Llahi ɛlaykum jamiɛan. Idan aytma, aqc tamzida. Tamzida n ddar n tzemmurt. Tamzida ara tfessa zi ddexla-ya taqamanit. Ɛla asas in ca Llah bac ad nṣewwer cwiya Ifarraṣen. Qad tban ssa zi jidda. Aqc kayna d Ifarraṣen aytma, i turam da. Anḍa. Idan ḥaliyan aytma, nbedd g umcan-a wa qqaren-as ddar n tzemmurt. Inin qad Ifarraṣen. Aqc tira uxra. Wa tbin ca mliḥ lianna tfuct. Ina tḥessaben qqaren-asen Ifarraṣen. Cina marra d Ifarraṣen. Tfuct-a wa ɣ-teksib tteswir mliḥ. Idan mani aytma, amec i twaram, tteswir n tfuct, di tfuct tɣeǧǧi. Wa xsbiyen ca ṣṣura mliḥ. Ad ndewwer ssa, ad nkemmel ɣer Ttlata n Buḥbib. Ssenni, tafat nqerreb ad nḍur ɣer tmurt n Tactat. Idan mani yeǧǧan aytma, ad ndewwer. Idan amec twaram aytma, ǧǧan tteswart ssya cwiya zi chaîne-nni. Inat Ifarraṣen wa ɣ-d-isbeyyen ca mliḥ. Aqc ruxa nmeyyez ar jidda, nkess-it ssa chaîne inat Ixeccamen ṣfan mliḥ. Aqc nkess-it ssa, yeɛni tban mliḥ. Idan amec twaram, wa d chaîne Ixeccamen, amec i tban ssa. Ɣax da temsaman, aqc mec nkess-it-id nican. Ɣax da ḥaliyan aqax di chaîne Ixeccamen, aqc nkess-it-id tbarek Llah s kulci. Amec i twaram ruxa ṭṭabiɛa-nni tkumas ad textafa cwiy. Naḍaran lianna ruxa lweqt unebdu, kulci yuẓeɣ. D anebdu, lweqt n tazart, lweqt n tannect. Idan amec twaram aytma, ssa nkemmel ɣer zdat. Nkemmel i ddura ɣer zdat. Ad naweḍ aynat, ad nẓa aynat, tlata n Buḥbib. Ssenni ad tafem dwar tamurt tact tessaqem tabrid-a nar ɛawed tani. Idan yalla. Idan aytma, aqa-ax ruxa qibar i tlata n Buḥbib, i ssuq umi qqan tlata n Buḥbib. Tlata n Buḥbib raḥex di, ɛawed raḥex di, ṣewwarex-d ict wara n vidéo ssya. Walakin muɛa aytma, zux, um teswax ij n janib muxtalif zeg umcan-a. Zi ssuq-a waqa mani tiǧa meɛruf di Arif-nnex, u meɛruf s nnaḥiya ta qamcana, ḥit d dawbaran, qqar-as tlata n Buḥbib, ḍan tzemmwat, imucan-ayina meɛrufin di Arif-nnex nican. Lidalika, nhar-a ad awḍex ad ṣewwarex ssuq-a dixer, walakin aɛezziɣ um ṣewwarex rḥyuḍ-a ɣa barra. Rḥyuḍ-a iǧǧa bnadem itwara-ten, illa di laflam-nni iǧǧan itsemma, aflam-nni ǧa meɛrufin. Rekkzet kidi mliḥ aytma. Tmenniɣ ṣṣura um tawḍ in ca Allah. Ṣṣura di lwaqiɛ ra ij n ḥajet nniḍen, tilifun ra ij n ḥajet nniḍen. Walakin ig jarfin di ṭṭarf-nnes d rḥyuḍin, yeɛni, banen illa ij mɛlama tarixiya, ij mɛlama taqdimt, tɛic ij n lɛaṣr, teḥḍa ij n ttarix. Lidalika, xdat, ta'emmet kidi rḥyuḍ-a, amec i bnan, yeɛni, tbarek Allah, s ij n liḥtirafiya, u xdat mecḥal zzin zalik. Xdat mecḥal zzin zalik tekken yawmiyen x tmurt-nnex, tamurt n Ɣezza. Yawmiyen itekk ssya, yeɛni, ariḥ, asemmiḍ, mecḥal d anẓar tekken di lmecta, wa maɛa dalik rḥyuḍin ɛeqqcen bellamiyen. Yeɛni taqamanit, ij n ddalil annahu rebni aqdim, wa zmar tbeddel s rebni n jdid luqa ḥaliyan. Amec twaram, yeɛni xdat rḥyuḍ-a, ṭṭariqa mi zi bnan, ṭṭariqa mi zi msettfen. Ad naweḍ diya, ad nekk ij n ddura di ssuq-a dixer. Ad nẓa amec igga, ssenni, ad tafet neɛqeb ɣa lmaqer-nnex, ma zi nebda. Idan yalla aytma. Idan amec twaram aytma, yeɛni, awwel ḥaja treqqabt di ssuq n tlata n Buḥbib, huwa d ij n lqaɛa, qaɛat ccay, yeɛni ta ǧa d lqahwa. Ǧa d lqahwa di lɛaṣr-nni wenni n ssuq-nni. Aqct amec twaram aytma amec igga dwar ssuq n Aras, ssuq n tlata n Buḥbib. Ad as-naf as negg ij n ddura meẓyant. Isbeq-a igiɣ ij n vidéo, aẓɣat amruxa di unebdu beɛda, icɛan 8. Walakin uxa ad aqax icɛan 6. Yeɛni taqriban ɛam. Amec twaram aytma, rḥyuḍ-ayina ḥḍan nix cehden, nix ɛicen aṭas n lḥalat n iwdan i ssa ikkin, mecḥal iwdan i ssa iɛdun, mecḥal iwdan i ssa isuqen, mecḥal iwdan i ssa iɛicen. Nhar-a, aqct mi zi yuri. Zi yuri walu. Illa rḥyuḍ, aqan. Ssuq-a wa di lḥeqq, iri ggin-as, iri ɛrin-as cwiya liɛtibar. Iri ɛla laqal iri ɛedlen cway, iri ad ḥawlen ad ɛemmren cway. Amec twaram. Amec igga. Nhar-a qa wa zis iqqim walu, qqim zis illa rḥyuḍ. Idan d mani yeǧǧan aytma, ssuq-a amec twaram, ssuq n tlata n Buḥbib. Ya ruḥ meskin. Sinin, rux. Wa ssuq-a, lfetra mi di iɛic mliḥ, الستينات، السبعينات، الثمانينات. Sriɣ-awem ǧiǧat ssuq. Walakin à part zi التسعينات tsawent, ṣafi, yeɛni zeg 1900 mu tsawent, ṣafi commencé tarwaḥ ssuq waqmayt. Idan d mani yeǧǧan a yetma, tmenniɣ xawem iɛjeb vidéo-ya, tmenniɣ ad tpartajam ag lɛaila-nwem, ag leḥbab-nwem, ag familya-nwem. Waxxa ḥaliyan qa ddureɣ. Ṣaraḥa lǧew nhar-a ḥmu. En plus, da ddureɣ ṣafi. Iwa d mani yeǧǧan a yetma, فرجة ممتعة إن شاء الله. سلام الله عليكم. Ar nmelqa di ca n vidéo nneɣni. Ussan-a إن شاء الله.